ស្នេហាកម្មវិធីព័ត៌មានថ្ងៃនេះរឺមានដំណឹងជាអាចអនុសាវរីយ៍ 69ឆ្នាំទិវាគ្រូពេទ្យវៀតណាមកិច្ចប្រជុំរដ្ឋាភិបាលអំពីកងស្តង់ច្បាប់ខេត្តកំពតកម្មៅសួរសុខទុក្ខជនអំណោយបណ្ដាពោះកម្ពុជាប្រំដែនឱកាសទី3មីនាបងប្អូនជនរួមជាតិខេត្តគីយ៉ាងចូលរួមកងស្តង់កំណត់ប្រំដែនលំនឹងអភិវឌ្ឍ ទេសនាជនជាទីមេត្រីថ្ងៃទី27កុម្ភៈវៀតណាមរៀបចំពិធីរំលឹកខួបលើកទី67ទិវាគ្រូពេទ្យវៀតណាមថ្ងៃទី27កុម្ភៈឆ្នាំ1957ទិវាគ្រូពេទ្យវៀតណាមថ្ងៃទី27កុម្ភៈឆ្នាំ2055ទិវាគ្រូពេទ្យវៀតណាមឆ្នាំ2060ខ្នងឱកាសនេះនៅទីក្រុងហាណូយបានចាត់តាំងកម្មវិធីលើកដង្កើងគ្រូពេទ្យវៀតណាមនិងជូនពានរង្វាន់ការប្រឡងសរសេរអំពីការលះបង់ដ៏ស្ងៀមស្ងាត់លើកទី6 អញ្ជើញថ្លែងមតិក្នុងកម្មវិធីលោកប្រធានរដ្ឋបវងធឿងបានសង្កត់ធ្ងន់ថាក្នុងរយៈពេល67ឆ្នាំកន្លងទៅកម្មាភិបាលគ្រូពេទ្យនិងបុគ្គលិកពេទ្យជានិច្ចកាលខិតខំប្រឹងប្រែងដ៏ឥតឈប់ឈរសម្រាប់បេសកកម្មដ៏ថ្លៃថ្លាព្យាបាលជំងឺជួយសង្គ្រោះមនុស្សព្រមទាំងរួមចំណែកលើកកម្ពស់រូបរាងកាយសុខភាពមនុស្សវៀតណាមដើម្បីកសាងខឿនសុខភាពវៀតណាមដ៏ខ្លាំងមាំមួនថែមទៀតនាពេលខាងមុខ លោកប្រធានរដ្ឋចាត់ទុកថាពង្រីកសមត្ថផលដែលសម្រេចបានខិតខំប្រឹងប្រែងឥតឈប់ឈរនិងបន្តជំនះពុះពៀលើបញ្ហាសាក់លបងក្នុងការធ្វើរោគវិនិច្ឆ័យនិងព្យាបាលជំងឺលោកមានគោលបំណងថាគ្រូពេទ្យគ្រប់រូបជានិច្ចកាលស្រឡាញ់វិជ្ជាជីវៈមានស្មារតីស្រាវជ្រាវទទួលយកប្រការថ្មីៗធ្វើជាម្ចាស់វិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកទេសខ្ពស់ជំនាញទំនើបផ្ដោតសំខាន់លើការបណ្ដុះបណ្ដាលបំពាក់បំពន់កងជួរគ្រូពេទ្យវ័យក្មេង ដោយក្រុមសិលធម៌វិជ្ជាសាស្ត្របញ្ញាឆ្លាតវៃនិងសេចក្តីប្រាថ្នាដ៏ធំធេងកងជួរគ្រូពេទ្យវៀតណាមអាចដឹកចេញចក្ខុវិស័យថ្មីនិងគោលដៅខ្ពស់ខិតខំប្រឹងប្រែងនាំវិស័យសុខាភិបាលវៀតណាមស្ថិតក្នុងក្រុមប្រទេសជួរមុខក្នុងតំបន់និងឆ្ពោះទៅកាន់ពិភពលោកព្រមទាំងរួមចំណែកដោះស្រាយបណ្ដាបញ្ហាសកលអំពីសុខាភិបាលនាំមកនូវប្រសិទ្ធភាពសង្គមនិងអត្ថន័យមនុស្សសាស្ត្រដ៏ជ្រាលជ្រៅផងដែរ ក្នុងកម្មវិធីនេះគណៈចាត់តាំងក៏បានជួនពានរង្វាន់ចំនួន 15 រូបក្នុងវគ្គផ្តាច់ប្រោតនៃការប្រឡងសរសេរអំពីការលះបង់ដោយស្ងៀមស្ងាត់លើកទី 6 ផងដែរថ្ងៃទី27កុម្ភៈនៅទីក្រុងហាណូយក្រុមអធិបតីភាពរបស់លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ្វាមមិនជិនរដ្ឋាភិបាលបានបើកសម័យប្រជុំស្តីពីការកសាងច្បាប់ប្រចាំខែកុម្ភៈ ដើម្បីពិភាក្សានិងផ្តល់យោបល់លើ11ពង្រឹងច្បាប់សំខាន់ចាប់ផ្តើមសម័យប្រជុំលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ្វាមមិនជិនបានផ្ញើជូនដល់ផ្នែកសុខាភិបាលនៅវាចាជូនពលល្អបវរបំផុតឱកាសខួបលើកទី69ទិវាគ្រូពេទ្យវៀតណាមខ្ញុំសូមផ្ញើដល់វិជ្ជបណ្ឌិតអ្នកថៃជំងឺបណ្ដាសមមិត្តកម្មាភិបាលនាយកជក់នាយកជាតិ ក្នុងផ្នែកសុខាភិបាលនៅវិជាអំដរគុណនិងវិជាសួរសុខទុក្ខនិងវិជាជូនពលល្អបបោបំផុតសង្ឃឹមថាសមមិត្តទាំងអស់អនុវត្តសម្រេចឆ្នើមភារកិច្ចថែទាំការពារសុខភាពនិងអាយុជីវិតរបស់ប្រជាជនអនុវត្តបង្ការជំងឺជាងព្យាបាលជំងឺព្រមទាំងប្រតិបត្តិតាមពាក្យប្រៀនប្រដៅរបស់អ៊ំហូគ្រូពេទ្យ ដោយមិនដែលចាត់ថយើងមិនភ្លេចគុណអ្នកដែលបានលះបង់ឲ្យបុព្វហេតុសុខាភិបាលរបស់វៀតណាមសង្ឃឹមថាសមមិត្តរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងសុខាភិបាលចាប់អារម្មណ៍ថែមទៀតអំពីគោលនយោបាយចំពោះគ្រួសារបណ្ដាសមមិត្តដែលបានពលិជីវិតដើម្បីបុព្វហេតុថែទាំការពារសុខភាពនិងអាយុជីវិតប្រជាជន ក្នុងសម័យប្រជុំនេះបណ្ដាសមាជិករដ្ឋាភិបាលបានពិភាក្សាប្រមួយពង្រៀងច្បាប់រួមមានច្បាប់ការពារដែនអាកាសប្រជាជនការគ្រប់គ្រងនិងការប្រើប្រាស់អាវុធគ្រឿងផ្ទុះនិងឧបករណ៍ជំនួយធ្វើវិសោធនកម្មបេតិកភណ្ឌវប្បធម៌ធ្វើវិសោធនកម្មច្បាប់ភូកែភាសានិងរាយវិសោធនកម្មនិងបំពេញបន្ថែមមាត្រា 1ចំនួននៃច្បាប់ស្ដីពីស្តង់ដារនិងបទបញ្ញត្តិបច្ចេកទេសច្បាប់ធ្វើវិសោធនកម្មនិងបំពេញបន្ថែមមាត្រា 1ចំនួននៃច្បាប់អសុទ្ធលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ្វាមមិនជិនបានឲ្យដឹងថាការដែលខ្លឹមសារដែលផ្ដល់មតិយោបល់ក្នុងសម័យប្រជុំនេះសុទ្ធតែជាខ្លឹមសារដ៏សំខាន់ពិបាកស្មុគស្មាញដែលមានឥទ្ធិពលយ៉ាងធំដល់ការកសាងប្រព័ន្ធច្បាប់ដោយព្រមព្រៀងគ្នាសុក្រិតទំនើបប្រមូលប្រភពកម្លាំងទាំងអស់សម្រាប់ការអភិវ
Lúc này dọc rạp mặt trái, bạn sẽ nói ở miền ca bình lực vĩnh đôi mặt chất, thiên nhiên ca có sang chấp bắp, ca ạ đồ bọt chấp bắp đồng lạp hiếp, bậc chấm hó chấp bắp chóp đơn sản lập hiếp chạy đầy. Khăn ông sắp ai bị chung ní, rọt tha phí bà bàn phí phía xa bí nít nâng bắt đòi dụ bắn, nâng xâm rạch chất lê khlâm xa chùm luôn đập mối, khăn ông nút miền cầm rông chấp bắp chùm luôn bằm. Tình tâm nâng nút, rọt tha phí bà bàn phí chà rà ná, lê xâm đạo bằng cơn chấp bắp chùm luôn bằm cư chấp bắp. Cô rùm mở nghĩa, thân nạc tùm nạc tùm nông ca bởi tế, chấp bắp ác cả xây cho vi sọ thân nạc cắm, chấp bắp lợi đáy vi sọ thân nạc cắm, chấp bắp ưu xa cắm bởi chế cầm vị trí đi chỉ thuấn, nâng xâm nớ đáy bi cầm vị thi co sang chấp bắp, nâng bắt bánh nhát xâm rạp cho năm bi bón mập hiệp rằm. Các bạn bắt đầu dựa vào chạy đánh lê khlâm xa chấp bắp ni mùi ni mùi, lúc ni dựa rạp một trái pha mình chính, bàn bên chạy thả. Tăng bí bản đá tháng ngày đêm chân nắm, rọt tha phí báo bàn khách khom sọp sai ạ đồ bót đôi xì sống vắc, miền bà sát tập hiếp nơi bản đá phía rực kích. Đâm đạo sái, khăn ông ca co sang nâng số kết trên chân đá bót, khăn ông ca nghe tùm đút tùm đi dù tật xa bây giáng, bàn bạc nâng rọt dương cầm đọt. Lúc này dụng rộng trái vịt ẩm lấy khắp bút, chúng bước ca khách khom rộng bóp bản đá cổ xuân phá náy, khăn ông ca co sang rôl bằng liền chạy bắp, nâng sơ ôi co sang chạy bắp. Lúc xâm đồng bố xa bàn tặng lái, tôi tuôn dụ bó lợi bàn trở ấn xâm đáng thiên nhiên lực bươn co sang chấp bắp, bồn tiên thua ca bình nịt mộc vĩnh, nâng lực công bố con nợp hiếp rợp bóp bàn đa bằng riêng chấp bắp. Con nợp hiếp cứ chạy ở vấy, tì mũi cứ trê tam lạc ca, trê tam bẹp mất, tì pí trê tam côn ca mê kia rợp bóp bắc, nâng con nợp bài chấp bắp môi chùm đuốn, rợp bó rót, đèn miên tẹo bòn. Tị bấy cứ đọa sài ở bàn bàn đà bành hai chọp chùm bếc bì phiếp chạy sạch. Tị bốn khlâm xa để miền hới, bàn tay mình xa rõp nâng phiếp chạy sạch. Hẹt ní trê tay bì nít nâng lục cháu, rưu bông bình bàn thêm đôi mặt đích, ôi xóm xa rõp nâng phiếp chạy sạch. Tị prắm miền bàn đà bành hạ đặc trình bì phiếp chạy sạch. Bàn tay mình toàn miền nơi khăn ông chấp bắp, dưỡng trê tay bông bình bàn thêm. Tiếp bà mũi cư vị thiên bài bót, ao trái tâm sẽ cắt ấy cầm nát. Tiếp bà mũi cầm nát ao chấp bát loa nâng khlây. Nghi dốn, nghi thơ, nghi bình nịch viết ẩm lấy. Tiếp bà mũi cư dốt dụ bó rộp bóp bánh đá thạp bánh bộ quấn, mục xe nhá xa mô hợp hiếp miên bẹp bốn. Pi chà rà nai dụ bó rộp bóp cọng nẹ chùm nến cá nẹ vịt hiếp xa. Lúc này dọc rộp mặt trái, xâm nông bộ bản đá rộp mặt trái, bà thiên sát bàn bởi chạc ca riêng riêng, trái tay trong ổn ca bà tốn, ca co sang bản đá bằng riêng chấp bắp, sẽ co sang chấp bắp, bản đá sát bàn bẹp bón trái tay miền dụ bò toàn bến, bồn tên riêng trong cầm mạp hị bán, miền cục lật tập hiếp, cầm rách vị trí, nâng chất bà đạch nhà khách không chia giếm, đâm bay ạ đồ bót phía rạch xâm khăn này. Lúc này dọc rộp mặt trái, miền bà sát xong cắt thuần thả, đâm đá co sang chấp bắp, trái tay dọc cho tục đắc, khăn ông ca bà côn ca nghĩa bà côn bánh túc đôi bình tùm hứng. Cắt bánh thói nâng thơ vơ ôi nghề sưu bè bò tỏa tạp bál, lạc nạ thơ vơ ai chì vô cắm, công bóng co rùm khán, lúc cho dân đà ca xông nâng ối, đâm bấy bóng ca bà chăng phục rửa lùi á sạc cắm, phòi bà giọt cớm, bóng ca ông bơ khọc bóng biến, bóng co phiệp nghề sưu ôi bà chì chuẩn nâng ông cập hiệp ai chì vô cắm, xâm đáo chùm rinh ca phá lết thơ ai chì vô cắm, nâng bóng cơn bà phốc thuần thiến, xâm rắp ôi ca áp hí bọt bà tế chiệt. Rosia thằng ngày tì mà phì bàm phì cầm phẹ, nâng ạ kì ra sạp phìa, bàn chắc tăng bì thị bàm phóc chà là nà, nè bọn bạch chàm riêng âm phì ra sạp phìa, nâng cầm bạc xa bà chì chuẩn, lô bà thịnh ra sạp phìa dương đình gọi, bàn ảnh chương chô rùm chì ạ thật bà đầy. Chúc bố tự đạo ảnh đô xà vầy 80 năm tì viết bạch chân nọt ra sạp phìa Việt Nam lực đầm bồ mạng ốc. Cả chân là đàn này, bạn dịp trong thời lớn sắp đá tiệm tiếng, bạn đã nét đề bột bắt chùm riêng chùm nến, nâng mênh chùm nến, bông riêng là tập hiệp nâng cùng nâng chân này bật đất, nếp bốn bạch đào vần đạc cầm, miền đàm lệch bộ âm phí sơ tệ ả rõm, khlâm xá, nâng sơ lập bạc, ả áng nơi tuần nửa tiên rập bác sạp bánh bạch chùm chứ rất tăng nửa dì rũm. Vì sẽ cư rõ sắp hiếp sạp bánh sạch âm lạc bộ bóng phốt, đâm đáng ở chân tế nâng cục bóng đoàn rập bác bạch chùm. Bạn đã xâm tập hồ thông thêm rập bác rõ sắp hiếp Việt Nam khả nông bác sắp chân ấm. Nâng ca phát bạch đồ thamay khả nông sạc cầm áp hiếp rập bác rõ sắp hiếp, cổ rõm bạch sạp bạch chùm khả nông bê cân lõng. Cứ chìa bà phòng ảnh xa sắp bộ bếp, đập bấy bóng có bà phòng chùm đội chất, nịp bốn bạch đá bọt chùm riêng bụi cái nâng bí rút. Bọn tỏ ca con sang rõ sắp hiếp, cơm bạc xa bà chế chuẩn, tên phá thầm mấy thua sắc cầm áp hiếp, đau ca bà đánh nhạc bụi đập bấy phá bà cháu chết, đập bấy sắp hiện mừng con lợi bác bà chế chuẩn. Mục sở nhà đã cho rộm nịp bốn bọt chùm riêng âm bí rõ sắp hiếp, nâng cơm bạc xa bà chế chuẩn, trái tay chìa bà rõt Việt Nam. Bọn chùm riêng đại bàn nịp bốn, trái tay chứa lập bình chàng âm phí bà vọt tích xa, bông cọ bông cớt nâng áp phí vọt, âm phí ông ca nâng sạc cầm áp hiếp bà rõ sập hiếp Việt Nam. Rạch chà nà xâm phôn rung vốn, rung miền, rung vốn bí xách mùi rung vốn, đâm lấy pram rô liệt đấm, bay rung vốn á, pram rung vốn bế, pram bún rung vốn xế, đập pram rung vốn lực tực chất,
nâng pi rung văn sáng tiết xâm rạp bắt châm riêng bằng có rụp rộng lõ nâng bắt châm riêng mênh lạc nạ sai phê khăn. Bạn đã bắt châm riêng đại ban châm rớt nâng bám sọp sai giang từ lùm từ lý bàm tiền ban sầm đánh khăn nông bị thi mịch tính thân ạ chiết anu sau vầy bàn sập chấm tị viết bắt châm nọt rọt sập hiệp Việt Nam lực nằm bốn bóng ọ. Rồi xưa thay tì mà phê bàm bì cầm phẹ nơi con để vi ca pi prom đan nâng bóc ca pi prom đan sông đốc còng ca nghe để cái nạn cam thịt ca bồi chia chun khai cà mau ban một số sục túc lệ tự chết nâng chun ẩm nồi ao cam ma bị ba chút tự chun đi ao cá anusavari học sắp pram chnam để vi propi nê ca pi prom đan tị bệ mini chnam bị pon prom buôn rồi ha sắp prom buôn tị bệ mini chnam pi pon mập phi buôn sam sắp pram chnam tị vi ca pi prom đan tự trang bồi chia chun tị bệ mini chnam bị pon prom buôn rồi pet sắp prom buôn tị bệ mini chnam pi pon mập phi buôn. Sau một nguyên bình luận, anh đưa ra thiên cả nạn cam thịt cá bị chia chun khét cả máu. Ban sáng sớm sớm, ban đan lật tập hồi sầm rạch bán, rồi bắt con nia viên để con toa cà phê bơm đen, nâng bốc cà phê bơm đen sông đốc khăn ông bị dập bê còn lóng, hơi sông khâm thả. Ông cà phê tăng phí, ban toa phong rít lật tập hồi sầm rạch bán khăn ông bê kháng múc. Bơm chùm môi nút, có bay mươi chạc ca khát áp tám, vì đầm lấy, phía coi chạc chạm hát trái thân ập hiếp, thuê xe nát thị ca toàn bê lôi cà nạc cà mà thị ca bắc, tì bình chia ca nâng rọt ẩm nạc phô mì phiếc, nơi bánh đa côl ca vì thiên nạc cà sọp sai ạ đục vật đang sống, xì sông vạc nia, bà sát tập hiếp phía rạc chú thía, cà phía bà tế, cà phía bà đánh. To su bằng ca tốp sát bà gọp đòi bà sát tập hiếp, ông bơ bắt đầm mơ, cửa sông cúng. Bên xét cứ bắt đầm mơ bị cường nhiên, rớt côi bình, cây bánh lòng bình chạy cắm, cho phần lê xa mất. Tùm nó ông bình nê sát tập thán, đọt sài bánh hà bẹp bón, đọt sát ạ thập bà tay dập hiếp, xoan tế sốc nằm bán bà rộng đánh, rộ bác ông cập hiếp cực rộng. Ông ca anu sao vỉ học sắp răm chân nằm tị viên bà bình nê con tốp ca bẹp rộng đánh, tị bay mini chân xăm sắp răm chân nằm tị viên ca bia bơm đen tu tăng bởi chế chuẩn tị bay mì nia chân nằm mươi bón bởi môn rôi bẹt sắp răm bún tị bay mì nia chân nằm bì bón mập hệ bún xăm mơ mất nguyên mình luận chôn ông nói oi ông cập hiếp ni mùi ni mùi đâm bay lực tức chất căm mập hệ bán dù thị chuẩn bần to khát khom ạ đồ bọt lõ nơi phía rạc cách đẹp bán bà cổ lõi. Rồi xưa tháng ngày tì mà phì bàm phì cầm phẹt, cái nạc cầm thị ca bởi chìa chôn khách kiên giang, bàn chấp tăng sân địch sách bố sở rộp, là tập hợp bàm chân nằm, ạ được gót, tháng ngày bàm nay tu tăng bởi chìa chôn, nâng chụp chùm ngay sở xa cầm mạp hiệp bàm bởi chìa chôn, cho rùm con xa đâm bàn bàm đàn chìa rập hiệp, đâm nạc cao phì bọt đà bàm bươn phì bọt mà phì bươn. Bởi xong, miền miền khám ai chỉ trả ràng, đại miền cao rươm chậm này, khăn nông, cách ca phía phát lợi bọn tọt bồn đàn, bàn chuẩn bàn xa xa. Đôi lạc nạ rươn nơi đập bàn bồn đàn, đập bàn chữ, đập bàn chàng ảnh xa giá, bọn bồn chân rôm chết lớp phô mì xa khét kiên giáng, bàn cho rôm giang xa cắm cho lần nạ, đại con tọp ca phía bồn đàn bồn phố, khăn nông nút. Cho rùa mặt đá, cầm sway cực rộng, lợi phơi bầm đến, xe sắp bầm bốn khí biếc, bầm mô rồi chất sắp bầm bì km. Cho rùm cầm cọp bàl cầm bông phai sơ vật thịp hiếp, rùm chậm nét bóng ca bạch chăng yêu ú. Cho rùm cầm sân áp chân ốc đâm bán bầm đến, nơi khăn ông sân ní sát đâm nàng thân ạ tì bình chìa ca con tóp ca bìa bầm đến, bàn chùn mê đại ảnh sơ vỉ, đâm bấy sát ạ thập bà tay dập hiếp sơ vật thịp hiếp bầm đến chết mà phai bạch bốn cường. Nâng bàm bì bàn sở sở oi sạp mô hợp hiếp, nâng bọc cố đem mên sản đại chân ấm, khăn ông cách ca ăn được vọt thang ngay bàm đèn tu tăng bàm chế chôn đâm đắc ca bì bọt ập bàm bốn, bì bọt mập hệ bùn. Cảnh nét cảm mặt thị cảm bàm chế chôn khét, cọ bàn chuột bàn sở sở oi đập môi sạp mô hợp hiếp, nâng đập bọc cố đem mên sản đại cùng rù chân ấm, khăn ông chân là ná tu tăng bàm chế chôn, cho rùm ca bìa sát ạ thập tay dập hiếp sơ vật thịp bàm đèn chết khăn ông sát thay nạc ca thầm mây. Sanh nha sạc cam, vì tiếp xa bộ lạc cam đam chân nằm nít, có chịu mua lạc hết. Đại cổ xuống bộ lạc cam cho thị trường vì cả nâng sống cùng mặt cách. Cót sống cổ thà, tiếp xa bộ lạc cam chân nằm nít, nâng miên sanh nha bà xa chạy chả ràn. Ả đường vọt mừng mắt, xa ra cho xôn bờ mùi rô bọc đi chỗ rộp bằng trầy. Tăng vì bọn mặt thang ngại đam chân nằm, bà giá ca phản lất, nâng ta rộng chạy tiền lai. Bù bộ làng vinh, tam ca cót sống cổ, rô bọc nẹ dùa bò đ nơi đầm bàn xây tại cây chầm bạc nơi phía khang thức buồn, bộ lạc ca, trò lập mô của rộng chạy thuê ca, cơ hội cho chân nằm, cứ sma ạ trạc vua. Rộng chạc đầm nơi ca chạp chân rộng chân nằm, căm mơ có đội nơi sri ngoan, thuê ca bằng cơn mông, bằng tháng ngày khăn ông mùi sắp bạc đà. Cho bởi vốn, tay nạc ná có sắp bay chất đầy.
có sợ bài chất đáy, rồi chân nằm mong bún dương tớp tết. Tại ở lớn, miên tùm linh thuơ bếp ní, có ở rì nạ đầy. Bởi sân phần màn chân nằm bún, cơ hội thường ngày chô chân nằm, ông cập hiếp ai chì vỡ cắm trái tay bởi nhạc xoay ngược bởi lạc có, đâm bây bóng bính ở trong bởi lạc có chọc thuơ cả nút. Cư chân nằm ní, cầm mở con trọng lọc một thuơ cả đòi tư càng sắp rộng bí, càng sắp rộng bây phiệt rồi. Ông cập hiệp ai chì vỡ cắm chôm rước bỏ lọc thamay thêm bây rồi hạ sập nét. Phía chả rán cứ xâm đau bậc bần thêm xây xong vạng phó lật tùm linh thamay. Mình sẽ nhá của ôi rì kì chôm bộ ông cập hiệp ai chì vỡ cắm rực bọc nhóm. Cứ ban át tệ thị chốn cọc tùm linh chả rán bằng cua. Nhưng khá nhóm cọc tùm linh đo đạch khai mì thuật ná chả năm bì bòn bọc bì bùn. Bộ hẹt ní đâm rơi ca bì bỏ lọc cư giang chạm bách. Tăng bì thang ngày đồng bốn đồng nơi ca lần vĩnh, hẹt ní, dân khá nhóm chùm rượu bò lò có, rước có bò lò có một xông ca nghiệp thuơ cho rằng nạ. Ông cập hiếp ai chì vỡ cắm miên bánh thêm lý khách cọc tùm lính, căm bà co miên bánh thêm bạc chùm nồn. Prôm chùm môi nút, rộp bọc chơi cho rằng, ban ông cập hiếp ai chì vỡ cắm ăn ở vốt, đâm bây bò lò có ngọc chết sạp chọp. Nơi ông cập hiếp ai chì vỡ cắm ní, à trá bò lò có trở lọc một thuơ cá, cao chô chân nắm chết sớm mới rơi phiệt rồi. Các bị bạc khai, các đồng hồn ôi bạc bánh thêm từ bà lạc có về phá lệnh cho rán chia bà rì mạng phá lạc bàn cầm nát ôi bánh thêm bạc nẹo bạc bài. Lịch khách cọc tùm lính, khăn ông trầy miệt tìm mùi được bà dân khá nhóm bà nhập nát. Lần đó tới mùi liên phá lạc tập hồn, bàn chia trời cho rực bà lạc có bánh thêm bia rùi nét, phía cho rán cư ca phá lệnh. Chúng bước bà lạc có phát đông ôi chân nằm thơm mây đôi ca nghiền lùm đứng, nông mốt nơi bóng nông bà thân à bì mùi chân nằm thơ ca rùi lùn. Chân nằm ní ông nói cho chân nằm sắp ai chất nà. Hơi bê trở lọc một thơ ca vĩnh, xe mà đầy sợ sài nà. Đông chân nằm bàn thơ ca bằng cơn mong, bàn đi khẩn cọc tùm đình chân nằm, chùi ôi mì miếng miên bạc khai lùm đứng, khá nhóm sắp ai chất nà. Nên thuận, đã chênh cầu nạ ni hò răn tùm bẹc bài chù, nâng bột ri, châm nuốt mập phê bòn tòn, đưa chân nằm bì bòn xàm sập. Phụ mì phía cơ tơ tàng a tì phía, sắp xa phán ca bò lắt áo ca sĩ phát đọc bì xài ni. Khai nâng sắp xa cô nữ dô báy, đẹp tiên đẹp vật chế sát xa hạ ca sao chí ríu, phát tê bận đào vật chế sát và chế cực tế chuyên đướn, có sang phán ca ni hò răn tìm xa tầng lái, đôi chơi rù xí chân rượu Ukraine. Cô đã đôi chân năm bì bòn xăm sấp, tôi đang khách miên tùm bèng bài chú bây rồi hạch tá. Đôi bà rì mạng nạp hồi bàm bài bòn tốn, nâng bà trìa bì rồi hạch tá, đôi bà rì mạng nạp hồi đọc bì bòn tốn, xâm rắp bòm rớ ôi ca ni hà rần. Nên thuẫn, chia chung rụt tùm bèng bài chú, nâng bà trìa bà tế dưỡng, bàn nạp bà bà khăn ông bà tế chô chết, bàn tay mục tùm linh cả xe phòi tăng ní, bùm thu lọc bà ni hà rần nơi lời. Cảm ơn vị thí bỏ đồ miên phê nít cho tài toàn này. Xin thay ảm nạc cân, châm bố ca dô kết tục đặc tế sản nà bì xâm đặc tế sản nà cử chôn cổ rụp mê chật hèn.